Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth, malɛ. Dee kɔn lar malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy rɛ kɔn diaal, kɔn nɛy tin ca bakä kɔn. Mɛn nɛy tin thiaŋä kɛ, mɛn nɛy tin cäŋ dɛɛrä kɛ. Kui̱ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal dee kɔn lar malɛ. Yɛn nɛy ti liɛŋ kɛ ruacni Kuɔth. Dee kɔn Kuoth dee kɔn la tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn cuɔp. Cäŋ kiɛ juɔk in bäŋuandiɛn. Jiɛ ŋi̱i̱cädan kä bok ŋi̱i̱cädan. Kä Sabbath School an ala kɔn a lät bokdan bok ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Dee kɔn Kuoth la tɛth lɔaac. Ni̱n tin ci kɔn kɛ cop kä gɔɔy puɔ̱ny kädɛ. Thilɛ mi gɔaa mi dee lar ci kɔn a la̱t. Duŋni kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ ci kɔn jakä tik. Kɔn moc kɛ pual pua̱a̱ny a liak a tekɛ jɛ. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ moc kɛ pual pua̱a̱ny. A jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä mɛ rɛ kɔn a lät, ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä dan kɛ cäŋ däär. A jɛn ni mandun Nyabuɔy James Dɛŋ mɛ lɛ introduction dan a lat. Mi dee kɔn nyal thanydɛ cɛ thany ni ɣöö loc maarä kɛnɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Canɛ pal. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw, Kuoth a ci thia̱a̱ŋ a gɔɔy. Kuoth a rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth a min gɔaa. Lo̱c kɛ tɛth Kuäär malä. Kɛ cukɛ cuɔp cäŋ lɔ̱ŋädu. Cukɛ nööŋ rɛy ŋi̱i̱cä. Min takɔ thi̱n ji̱ ni̱n diaal kiɛ ji̱ juɔ̱ŋ diaal ti. Dee kɛ ji̱ luɔc liak kɛnɛ tɛth lɔaac kɛ kui̱c ɛmɔ liak a tekɛ ji̱. Te kɛɛl tin diaal a bakɛ lat tin bakɛ ŋi̱i̱c Kuoth bikɛ piɛth rɛy lo̱cni nɛɛni ku. Bo̱th kɛ ce̱tkɛ ma nhɔk lɔcdu jɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ kɛ ciöt Yecu raan Nazareth inɔnɔ. Muɔ kɔn kä ŋi̱i̱cdan ji̱ Kuɔth jɛn thanydɛ min can liŋ ɣöö cɛ thany loc maarä kɛnɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Ɛ thany gɔaa lɔ. Banɛ di̱t ɛ banɛ kuäär mi jɛ kɔn. Ɛŋa luɔc kɛ kɔn maarä kɛ jɛ mɔ kiɛ ɛŋu luɔc kɔn maarä mɔ? Kɛ ɛŋu mi ŋɛɛth kɔn ɛ bi ben? Canɛ bɛth nhiam mɛ dee kuɛn banɛ kulɛ wä kä ciök ɛ tiet kɔn kɛ wi̱c. Kä ji̱ Kɔlɔthi ciök 1 bäth 22. Ɛ wa kä cu Yecu, cu Kuoth ti diaal luɔc maarä kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ nhial kä cu Kuoth mat la̱t kɛ riɛm Yecu wi̱i̱ jiaath in riɛw. Amen. Ɛ wa cu Kuoth mat la̱t kɛ riɛm Yecu wi̱i̱ jiaath in riɛw. A jɛ riɛt ɛmɛ riɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Yecu Kritho cɛ ti diaal luɔc maarä kɛ rɔ. Cɛ ti diaal luɔc maarä kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛni nhial. Mat in ci däk piny. Mi canɛ ŋi̱eec kiɛ canɛ liŋ ni kɛ ni̱n ti ci duɔth jɔk. Kä lɛ kɔn a liŋ ni ciaŋ ɛn ɣöö Yecu Kritho li̱wɛ kɛ kui̱ dueeri kɔn, kui̱du kɛnɛ kui̱dä. Luɔc jɛ ni maar mi ci da̱k, luɔc jɛ ni jɛ thi̱n. Maar guic muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni nhial. Canɛ jek ɛ tämɛ. Mɔ kɔn kä ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c. Cɛ lar ni ɣöö kɛ ɣöö ca jɛ jakä dui̱r kɛ kui̱dan. Jɛn min kui̱c duer. Kɛ ɣöö dee kɔn jakä cieŋ kɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth kiɛ rɛwdɛ. Banɛ wä jɛ kä ji̱ Korinth rɛwdɛ ciök 1, ciök 5 bɛth in 21 in. Ɛ wa kɛ ɣöö ca jɛ jakä dui̱r ɛn min kui̱c duer. Ca jɛ näk ce̱tkɛ ram mi ci duer. Ca jɛ pua̱t jiaath kɛɛl kɛ ji̱ dueeri ɛn ram mi kui̱c duer. Kɛ ɣöö di bi riet den ca tha̱a̱ny kɛ jɛ wä ben ɛn tɛmɛ cɛ nööŋ kɔn ɣöö loc maarä mɛn ca tha̱a̱ny gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn min li̱w kɛ ram mi thil duer. Ɛ jɛn li̱w kɛ Kuääran ni Yecu mi thil duer. Kɛ ɣöö luɔc jɛn maar Wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Locɛ ni jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö bi kɔn mat ruac mi ci da̱k. Bi kɔn ɛ jek kɛ Kuoth Nhial. Cɛ Kuääran Yecu li̱w kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Mɔ kɔn kä paragraph in nhiamdiɛn. Ci Puɔl ŋot kɛ mi ruacɛ kɛ kui̱ locä maarä min ca lat ɛ jɔc ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci kɔn ɛ ba̱ny piny cɛ ŋiɛ kä ji̱ Korinth. Ci kɔn ɛ ba̱ny piny kä ji̱ Kɔlɔthi. Cio̱kä 1 kä bɛth 22 kä ŋi̱i̱cɛ ci wä kä ŋi̱i̱c 8 kä cäŋ in dhiecdiɛn. Ɛn wi̱nɛ mi jɛn cuɔ pek ko̱o̱r rɛy ɣɔaa lat gua̱a̱th in cu ruac ëë bä kɔɔr ben. Cu ruac ëë bä kɔɔr ben ala duŋ raamɔ kiɛ mi lon ram kɛl. Kɛ lia̱a̱ wi̱i̱ jiaath in gɛɛr cu Yecu luɔ̱ny maarä. Cu Yecu luɔ̱ny maarä kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɛnɛ ŋɔak diaal thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔ. Kɛ kui̱ nath tëë ci ciɛ raar kä tëk Kuɔth kɛ kui̱ durɛ. Duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ dee kɛ luɔ̱ny maarä kɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Dee kɛ luɔ̱ny maarä kɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Amin, amin. A wa Yecu cɛ luɔ̱ny maarä kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɛnɛ ŋɔak diaal thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔɔdɛ. Dee kɔn liŋ di ala liɛŋdɛ jɛ kɛ jɛ bɛcɛ. Ci Yecu ti diaal cɛ luɔ̱ny maarä la̱t. Cɛ luɔ̱ny maarä cɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔ. Cɛ thuk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔɔdɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Kui̱ nɛɛni diaal tëë ci ciɛc raar kä tëk Kuɔth kɛ kui̱ durɛ duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ. Dee kɛ luɔ̱ny maarä jek kɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Amin. A jɛ riet ɛn ca lat gua̱a̱mɛ kä paragraph in nhiamdiɛn. Ɛn ɣöö Yecu Kritho cɛ lat mi di̱i̱t cɛ lat mi ci kɔn dee mat pa̱r wec. Mi thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn mi dee kɔn ma lar dee kɔn ŋa̱th. Kä thilɛ ɣɔw Kuoth dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci Kritho li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Thilɛ kɔn jɔk mi dee nɛmɛ liɛc gɔlä. Cɛ kuth guɛcni tilɛ kɔn ka ŋɛɛth dee kɔn luäk. Kritho cɛ luɔ̱ny maarä cɛ lat ɛ jɔc. Mi dee yi mɛ car thilɛ kamdu maar kɛn Kuoth. Kä daa thil ŋäthkädu. Luɔ̱ny maarä kɛnɛ ŋa̱th. Kɛnɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Mi ci ŋäth ɛn ɣöö ti kɛ maar yɛn ɛ Kuoth. Ɛmɛn yɛn tɛm bä bi ŋäth ɛn ɣöö tëëk kɛ ka̱n tëëkɛ. Mi dee lɛ mɛ te jɔ̱ɔ̱r dee yɛ guic ɛn ɣöö tëëk ka̱n tëëkɛ mi a jɔ̱ɔ̱r. Ku ŋäth mɔ bi ben ɛ mɛ ŋäth Christian diaal, Christian ni diaal ku ŋäth ni jɛ. Ɛ wa ca duɔ̱ɔ̱p luɔcä maarä raam mɔ lɛp. Ɛn rɛy ruac jɔk kɛnɛ mɛ. Kä mi lot ɔ wɛ tuɔɔk rɛy li̱th Kritho. Kä mi lot ram kɛl jiath in gɛɛr mi nan kɛ ɣöö bɛ nyuuth mi thil luɔt bɛ ben ala mi thuɔ̱k mi la̱tkɛ kɛ nhök Kuɔth. Min gɛɛr naath gua̱a̱th i̱ liŋ kɛ thuk ti gɔw. Kä nhɔk kɛn Kritho puɔ̱nydɛ mi la ŋääth gɔɔyä puɔ̱nyä. Ɛ wa Puɔl bä cɛ ruac kɛ kui̱c kä mi gɛy naath in ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ri̱c ti ŋuan kɛnɛ run ti ŋuan. Ɛ wa ci Puɔl ɛ lat ɛlɔ̱ŋ mɛ ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ri̱c ti ŋuan, ɛ wa ci Puɔl ɛ lat. Ɛ mi gɛy naath mi ŋu mɛ ca nyoth kɛɛliw, ɛ mi gɛy naath mi ŋu kɛ kui̱ ram ɛ kɛl ɔ kiɛ kui̱ ɣɔaa kɛɛliw. Ɛn cɛɛt ɛmɛ gɛy ɛ naath. Ruac ɛmɛ lat ɛ Puɔl ɛmɛ ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛɛliw ɛ lat ɛ Puɔl. Ci Puɔl ɛ lat rɛy juɔk kɛnɛ mɛ. Ca tɛɛ kä ri̱c diaal kä wa ca tɛɛ kä ri̱c ti ŋuan kä ca tɛɛ ri̱c run diaal ti. Ɛmɔ gɛy naath ɔ. Biɛ wä jek kä ji̱ Korinth cio̱k 1 bɛth 26. Biɛ wä kuɛn thi̱n. Ko nɛmɛ introduction dan. Cɛ go̱r wä dee jɛny ɛlɔ̱ŋ ko gaan mani kɔn diaal tin gɔw ka jɔk bi kɛn ti diaal ti amɛni mɛ ca tɛɛkä kɔn bi kɛn wä lat ɛrɔ̱ŋ. Mi lɛ kɔn a share dee lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ko dee gaan mani kɔn ti dɔ̱ŋ cia cup kä Sabbath school dee kɛn wi̱i̱ a liŋ. Kɛ kui̱c mɔ bi introduction bɛ dan bɛ thuɔ̱k nɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.